Edwards. Mitchell, Mitchell yn ceisio ei chodi hi dros y gol geidwad! O, dyna chi gol hyfryd gan Neil Mitchell! Danby, wel, doedd o'm yn disgwyl honna, ond dwi'm yn meddwl bod neb arall yma'n disgwyl i chwaith. Bowen a Donegan. Clark mlaen at Taylor, y sgoriwr. Mae un tu fewn at Bowen! Oh! Gol wych! A Rhyl yn dyblu mantais, a mi oedd y bas yn berffeth i lwybr Aaron Bowen. A mae fe'n sgorio i ail gol o'r tymor. Kieran Howard! O, oh, rhagorol gan Kieran Howard! Yn codi'r gic rydd dros y wal. Dim gobeith i Connor Roberts yn y gol. Brook. O'n ysgeulus iawn gan y capten. A nawr Buckley yn parhau. Cadw'r bel, medde Alan Morgan i'r rheolwr. Buckley yn parhau, gadw'r bel mewn i'r cwt cosbi. Mae'n parhau i gadw'r meddiant. A Buckley yn claddu gol! Gwych o gol! Ymdrech unigol, aruthrol gan Buckley i lithro trwy rhyw 5 neu 6 o grysau coch cyn claddu'r bel heibio i Dave Jones yn y gol. Tafliad at Mark Williams a'r ergyd! O, yn taro cefn yr rhwyd! Chwip o gol gan Mark Williams. Sut gath o honna fyny ac i lawr? Keats, dydy o ddim yn cam sefyll achos Keats gafodd y beniad yn ôl, mae Steve Lewis yn parhau fynd, Steve Lewis a ceisio ei chodi dros y gôl geidwad ac yn gwneud hynny! O, hogia bach, dyna chi gôl reit ar ddiwedd y gêm! Fe welodd o Terry McCormick yn bell o'r gôl yna ac fe gododd hi'n gelfydd dros ben y gôl geidwad. Wolves sy'n chwilio am Morris yn Lethouse. Di o ddim yn cam sefyll. Mae Les Davies yn y canol. Morris ceisio ymheibio i Eden ar ei droed chwith. Mae Chremani hi! O, am gol gan Callum Morris! Bale yn dod at Owen. Cyfle falle. Ty Owen! Oh, mae wedi sgorio ei ail gol o'r gêm. Ro'n i'n deutha fi nid o ddim. Mae o'n, mae o wedi! Am gol oedd hon go iawn. Ar ei droed chwith, codi ben, a mae o'n just saethu honna fel bwled. Barrow yn y canol. Taro'n uchel tuag at Wignall mas ar y dde. Dyn nhw'n ffili cadw gafel ar Ryan Wignall i'r canol. Owens yn ei gadael i. O, dyna chi gol! Gwych gan Tony Gray! Ei hat-trick yn coroni gêm berffaith iddo fe ac i Airbus. Mae Bamford yn dod amdani. Mae'n cael ei guro yn yr awyr gan Gray. Nôl gan Cook. Ac yna Sutton ar foli! O! Dyna chi gol gan Shane Sutton! Un o goliau gorau'r tymor! Dim ond i drydydd o'r tymor, ond dyna chi ffordd i gladdu'r bel i gornel ucha'r rhwyd. Campus gan Shane Sutton!